Aku aja sini lagi dah, tambahin lagi ya, Res. Lauk lah itu, itu kan pasti. Itu sampah, Res. Ini bakar-bakar ke. Apa tisu kerak? Kan tadi lagi ngomong gitu tisu lengket bekas ya. Ini kali ya. Nggak dipakai kan nih sayuran ini? Mau? Pakai itu. Terus ada buat daging. Ini nambah Ki. Bang duduk bang. Tuh ada batal lagi. Mau kayak no. Taruh situ. Ini bang. Iya. Pulang dulu ya, sampai lagi. Tapi kalau bikin kayu bakar kan Kamar gua berkabut tuh ya. Mau pakai sayur daging gitu. sampai beres loh. Itu emang kuat lama tadi. Mati. Ya sama lah kayak gua nih. Kenapa? Mau lu kuat? Buat belakang. Yang kuat lama kalau gitu. Ke atas tuh ibaratnya. Lu bang biar nyala lagi bang. Ayah tapi kamu tetap pedas pakai apa? Yakin tadi gak hancur. Kamu nggak bawa capitan daging? Pakai siapa itu jatuh? Tadi gua bakar Kasih kucing lah kucing tadi. Kucing lama kita. Ini tambahin aku lagi kan ya sayur. Iya. Iya. Jangan dong. Bebeknya nggak rasa bebek.
Katanya. Daging milik begitu apa? Bisa digoreng-garing nggak sih? Ya beda daging mas, coy. Daging fried. Beda jenis. Ini kotak apa namanya? Kayak koro. Tekoro. Sekoro ya. Bukan sekoro ya, sekoro mah kotak kan. Itu dagingnya klasik. Oh, kalau bisa kita mau buat ini kalau lama malah bosan. Garing terus. Iya, emang. Sekoro mah yang wagyu kan. Ini kotak ya. Dia memang lemak kan, daging yang lemak kan. Gua kata batu-batunya ikut juga dia. Emang masih mau bentuk ya? Sama mampu juga kalau es mah. Kata dia nggak mau nyobain pedas juga Indonesia. Ya, nggak bisa lo 99 deh. 90. Kayak opaktis ya kan. Sudah 4 bungkus lagi. Bungkusnya mana tuh? Kak, ayah emang dari dulu doanya tuh nabur dari kecil. Ya benar, belakang ya. Nanti kalau kan bang habis belakang kan bang. Babatnya. Dari kecil tuh kak ayah dari nabur. Ayah. Itu mau ditambahin air kan? Atau ramai? Ini
Bau mana ya? Bau keju. Bau bayi ini. Bukan deh, bau teman-teman kandang. Masuk ke angin. Gitu. Gimana sih Bang? Ya tahu. Tunggu udah satunya doang. Jadi masuk omongan keluarganya mantap sih. Gitu-gitu tanahnya masih banyak dia. Iya, masih orang asli situ istilahnya. Iya. Turunannya. Bapaknya itu termasuk orang yang jimat sama warisan. Di belakang empoknya berapa meter, 100 meter ada. Di bapaknya. Empat sono belakang. Iya, tadi mah milik. Wah, ada di Jawa. Pokoknya capek. Loh, kok ada itu nyokap gua pada tanahan. Dan nyokap gua juga kurang asem. Lah tanah apa kan berapa duit sih di kampung? Ada 400 hektar. Harganya 400 triliun. 400 triliun karung. Lah kok ngapain 80 juta? Maksudnya dibakar. Jadi belah 6. Ya. Ya lumayan loh ya. Masih bisa ketumbang hari 15 juta. Iya, dari nyokap gua bawa bisa 15 juta. Emang kan udah 4. Ya 5 lagi. Ya. Ya kagak loh. Kata gue ya kagak modal di kecil. Jadi 4 kan jadinya. Mereka kan 5 jadi 4. Nah lagi. Dia berpindah ke Bangka. Lu pada ngomongin apa? Kemana gua? Oh, dari nyokap gua masih nunggu. Aduh. Ini malah juga. Ini kayak Jelas lagi. My God. Mau ya? Thank you, Nas Padang sih. Apa-apaan jangan. dia apa? Asap. Buat asap.
Enak mau dari lah. Bukan iya. Iya aja mau. Makanya ya. Mobil butuh Bawa dia. Ustaz apa ya? Jahe. Ustaz Rosman. Jahe. Oh, bentukin. Dari bambu itu. Jadinya dari dulu ya. Masak dari Jawa. Bukan dari macam-macam. Ini musuhnya masih di iya, masih di kayu. Ini aja nih ya. Batang dah. Eh, Pasti mana? cuma. Oh, sini dia semua. Amo ada kayak gini. Taruh di bawah dulu, meleleh, taruh di atas. Aduk-aduk jadinya tergosong. Buat. Sampai meleleh dia nggak nempel kok. Nggak nempel ke
berenang di situ ya Mas? Dia sengaja yang penting. Tak kecilin ah. Itu kan sih. Aduh, apa sih Kak? Gue pernah ambil ini ke belakang. Iya, itu udah belakang itu. Tapi ya, kalau masih ada pintunya. Jadi di kontaknya sama orang. Ini ayam ya teh? Ya ininya anu, ininya kering. Emang ini ayam? Kalau yang ayam doang? Dagingnya emang di bumbunya sana ya? Sama. Tapi kan pernah mabuk teh. Wajak dimakan di air teh. Dagingan. Kayaknya ini kegedean nggak sih apinya? Kegedean nggak sih? Ah, ah.